Yang tiang hormati, yang tiang muliakan Al-Mukarram Al-Ustadz Jumaili. Yang tiang hormati para tuan guru, para tokoh masyarakat, para ustadz, para pemuda, singkatnya hadirin wal hadirat, ibu-ibu rahimakumullah yang insya Allah dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampura tiang berbeda kance Ustaz Ihsan, nggih. Lamun Ustaz Ihsan memang aja, masya Allah, ndeq tebuk siq tekejeran cara ceramah iya aja. Pokok semangat doang lah lamun iya ya jari penceramah ta. Angkaq tiang masih sebentar ya, ilaq kejadian leq julun Al-Mukarram Ustaz Ihsan niki. Napi tesampean jarin bareh de niniq derek ibu-ibu niki leq julun tiang, Ustaz. Nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq pertama-tama dan paling utama silaq tebareng-bareng mengucapkan puji syukur tiang pelungguh senamian kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun kican pelungguh senamian nikmat iman, Islam, kesempatan. Saq sampun kican pelungguh senamian niki nikmat embuk, nikmat nyawa. Karena saq aran nikmat embuk, nikmat nyawa, dan nikmat-nikmat saq lain niki sesungguhnya niki adalah nikmat saq paling beleq. Lamun tiaq tetukah siq gunung emas pun taq tetukah nyawa niki, ndeq naraq sekeq pun dengan mele leq bawon dunia. Dait saq pelungguh perlu ketahui mangkin niki, tiang yakin leq sore hari niki adalah waktu yang paling makbul dan paling mulia. Melen ketaoq ibu-ibu, angkaq tiang tepedoe beserean leq malem sore-sore niki. Karena niki waktu paling makbul. Tiang ceritaan mangkin, ya kembe bok kena sira tepedoe juluq mangkin seniman magrib niki. Saq pertama tesebutan bahwa tempat saq paling mulia leq bawon dunia niki araq dua taoq. Alhamdulillah, leq niki sampun araq. Saq pertama ni leq masjid taoq tempat saq paling mulia niki. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian mangkin berada di masjid atau musalla. Alhamdulillah. Saq tesebutan malik saq kedua taoq tempat saq paling mulia niki adalah di majlis ta'lim. Alhamdulillah, leq mangkin juga niki pembukaan majlis ta'lim. Terkumpul leq pelungguh senamian niki tempat yang terbaik leq bawon dunia niki leq masjid kance leq majlis ta'lim. Ada mangkin di pelungguh mapen di ibu-ibu? Ah, araq. Ndeqman selesai. Mangkin juga adalah afdalus syuhuri fis sanah. Bulan saq paling afdal di dalam setahun niki mangkin tiang pelungguh senamian sedang berada di bulan puasa, di bulan Ramadan. Sudah terkumpul pira fadilah niki? Tiga. Saq keempat malik bahwa mangkin pelungguh senamian sedang duduk pada waktu di hari Jumat. Di mana leq jelo Jumat niki ada waktu yang makbul untuk taoq taq bedoe. Saq kelima, taoq dengan paling makbul bedoe leq jelo Jumat niki adalah setelah asar sebelum magrib. Berarti mangkin terkumpul lima kebaikan leq pelungguh senamian niki. Seandainya taq angkat iman temangkin leq sore niki, mangkin di majlis ta'lim, mangkin pelungguh senamian ada di masjid. Pelungguh senamian nyengken puasa, di mana tidak akan ditolak doa pelungguh senamian, salah satunya ketika dengan puasa. Ndeq napaq nyengken puasa malik, tokol leq jelo Jumat. Malik ndeqman selesai. Malik sendeqman jelo Jumat niki di waktu sore. Lima waktu taoq terkumpul kebaikan. Maka setiap yang tiang pelungguh senamian akan doakan mangkin niki adalah makbul insyaallah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq kedua silaq tepade bareng-bareng bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampun baruq Al Ustadz Ihsan belagu salawat kance pelungguh senamian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, dait lagu-lagu saq lain. Saq penting niki adalah salawat. Laguq saq paling penting di dalam kehadiran salawat pelungguh senamian saq teamalan bilang jelo niki. Salah satu bentuk rasa cinta kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nenten hanya cukup siq selawat. Walaupun selawat niki ada sangat baik, sangat mulia. Tentu cara niki membuktikan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain hadir leq majelis taklim niki, napi fungsin untuk menuntut ilmu, adeq saq paham ilmu agama, adeq saq tao berembe entan idup, adeq saq tao kenal diri, adeq saq tao embe entan tulak sebenar lemaq, adeq saq tao sebenar ite makhluk embe. Ite pelungguh senamian niki dengan toaq sai papuq baloq saq pertame? Nabi embe inaq-inaq? Nabi Adam. Embe eleq saq aran Nabi Adam ni? Eleq? Embe toq teciptaq saq aran Nabi Adam ni? Eleq surga. Papuq baloq tiang pelungguh senamian no makhluk surga. Sekali lagi, papuq baloq pelungguh senamian niki adalah makhluk surga, nenten apa makhluk dunia. Jadi, mboq berembe entan ite teberusaha adeq saq bau tulak jok alamat baleq saq asli lemaq. Maka cara menumbuhkan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah menjalankan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadir jok majelis taklim maraq niki. Apalagi niki mangkin adalah majelis taklim perdana. Alhamdulillah, semangat ibu-ibu datang jok deriki. Maka niki untuk menuntut ilmu, untuk paham ilmu agama, dait saq paling penting napi saq mauq di dalam majelis taklim niki, napi-napi saq tajah siq para alim ulama, para ustad, para tuan guru niki, adeq saq bau teamalan demen toleq dateng ojok bale. Niki saq paling penting pun bebuaq. Dendeq saq semangat doang hadir di majelis taklim, demen tebareh dateng bale, tendeng isiq semame, ite sili bejulu. Nggih, sampunan saq maraq niki. Ite dateng majelis taklim, solah entan, demen dateng bale, ndeq teman tao beradab, berakhlak kance semame. Karena lamun ndeq man tao praktekan leq niki, masih jauh ambun surga. Maka insyaallah, leq dalam majelis taklim saq perdana yang sampun dibuka leq Paoq Dandaq niki, leq Pondok Pesantren Sirajul Huda niki adalah awal keberkahan. Niki dah awal keberkahan. Insyaallah mangkin di bulan Ramadan. Di mana leq bulan Ramadan niki tuftahu abwabus al-jannah. Tebukaq pintu-pintu surga niki. Wa tughlaqu abwabun nar. Tetutup pintu-pintu neraka niki. Napi jari kesempatan tipaq tiang pelungguh senamian leq bulan saq penuh dengan rahmat, keberkahan, ampunan niki untuk tepade kejer. Tepade kejer niki kebaikan-kebaikan niki, adeq saq ketika lemaq leq akhir Ramadan, suah siap bedoe ite bekal untuk jalani kehidupan 11 bulan ke depan. Jadi bulan Ramadan niki teteq biasean diriq. Adeq saq dendeq laun leq bulan Ramadan ite paring pasu, mboq engkah Ramadan mboq telang pasu. Nggih. Leq Ramadan payu, napi aran, pasu ite sembahyang sunah, demen engkah Ramadan masih telem. Jarin taoq tengat berhasil ite puase, ibadah puase atau ndeq niki adalah lemaq setelah bulan puase. Lamun kebaikan-kebaikan saq mun tegaweq leq bulan puase niki masih tegaweq setelah bulan puase, insyaallah puase niki diterima. Lamun ketika puase niki jagaq taq biwih, ten nggih, jagaq taq kentok, jagaq taq pandangan, aran teq takut telang pahale puase. Nah, begitu juga lemaq demen selesai puase, jagaq tetep biwih tedeket ndeq puase. Jagaq tetep mate penenteng niki, jagaq tetep kentok niki. Baruq niki puase niki bagus. Baruq puase niki sukses. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian masih taraq leq bulan Ramadan. Tentun pelungguh senamian sampun atau ndeqman tejelasan tentang hal-hal saq berkaitan kance Ramadan, insyaallah sampun tejelasan. Dan di dalam majlis taklim, insyaallah pasti pelungguh senamian wah sampun ngenaoq saq aran hal-hal hukum saq berkaitan kance bulan Ramadan niki. Laguq ite jari manusie terkadang girang telupaq, nggih, girang tesalaq. Lamun te ite yaq lampaq ndeq temele, mun araq lengkak, mun araq lowong leq julun, mun araq longkak leq julun, tebodon lamun teaq tame jok dalem longkak. Laguq terkadang ite nike girang terebaq, girang tekepesal siq hal-hal saq tiah ndeq tuah dugaq. Isiq napi aran, isiq puntiq, aran lorat bakat siq puntiq niki. Maka hal-hal saq kecil saq ndeq tuah dugaq niki terkadang saq pinaq pahale puase niki menjadi telang atau hilang. Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddinnya sampun menjelaskan rentetan tingketan dengan-dengan saq puase niki embe ie. Saq pertame beliau mengatakan saumul umum atau al-awam. Araq aran teparan puase awam. Napi aran puase awam niki? Al-imsaku anil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Menahan diri dari hal-hal saq membatalkan puase dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Enggak. Pokok berembe entan adeq saq takut, ie ndeq batal puase, takut nginem, takut mangan, takut petoq puase. Enggak nengkah. Laguq araq puase saq kedue, araq aran as-saumul khusus atau as-saumul khawas. Puase dengan saq khawas. Yani al-imsak, yani al-ibtiad anil ma'asi indama yasum. Bahwa menjauhkan diri ndeq napaq hanya puase awak doang. Laguq puase masih ate niki adeq saq dendeq gaweq saq maksiat. Napi kene saq maksiat, tetep jaq sah puase nggih ibu-ibu. Laguq pahale puase niki tidak berguna, ndeq naraq nyemauq. Lalon ie misal, lalo jok balen batur, salon ie napi aran? Salon gutuq, saling gutuq, lamun saling gutuq, ibu-ibu kance nine-nine niki lueq kance, ndoq ndeqn tulak raos dengan. Ha, so, baruq be menonton. Oh, iya, menonton. Ini tutuq. Ha, lamun ndeqman mulai sembahyang, ndeqman dateng waktu sembahyang, ndeqman nengkah. Atau terkadang ndeqn dengah ngebang masih. Sisi maiq laloq raos dengah. Isaq paling maiq pegawean soal mengecek bareng-bareng raos dengan. Iaq ensalaq denganmu pun raos tetep salaq. Iaq enkenaq pun denganmu gaweq lengi mem raos masih tetep salaq. Jari saq aran raos dengan niki ndeq naraq taon kenaq. Raos dengan, araq dengan jari maling, atau araq dengan berzina. Tetu entan dengan no wah berzina. Tetu dengan no entan wah maling. Ie mum raos. Dakaq entetu, berembe len jatuh. Napi jatuh jarin? Gibah. Lamun teraos aib dengan tetu. Bu, ternyate saq mun teraos no ndeqn wah maling, metuduh maling. Saq mun teraos no ndeqn wah berzina, metuduh berzina. Maka jatuh jari fitnah. Jari ndeq naraq taoq solah neraos dengan. Iaq teraos solah. Saq kanggo niki adalah raos saq solah. Lamun saq lengi jaq ndeq naraq taon kanggo teraos. Ketika ngeraos girang ngelebihan, terutama biasanya ibu-ibu saq leq peken. Nggih. Terutama ibu-ibu saq leq peken. Saq aran takut ndeq mauq betih. Pire ajin ne? Misal ne tekene, pire ajin beras ne? Sekilo. Oh, aji 12.000 ne misal. Oh, mai be aji 10.000 mah inaq ne beras. Wah, ndeq be 10.000. 10.000 ndeq kemaan mauq modal. Modal mbe ndeq naraq leq 10.000 ne kan. Padahal ie beli aji 9.000. Nggih. Araq napa ndeq dengan mene juluq? Bie coba dengan jari dagang nggih. Padahal isiq nendak aji 9.000, te napi aran te khiar, aji 10.000 ndeq mele. Modal mbe ndeq kemaan mauq ne saq 10.000 sikaq bejual ne. Padahal ie mauq, masih mauq ie bati 1.000. Berarti ie lekaq wah niki jadi jaoq berkah niki dengan dagang. Atau hal-hal saq lain, fitnah apa saq lain, intinya hal-hal saq mengurangi dan membatalkan pahala puasa niki jauhi. Adeq napi? Adeq mauq peringkat derajat saumul khawas. Puasa saq khawas. Saq ketelu tersebut saumu khususul khusus. Atau khawasul khawas. Napi mun khawas niki? As-saumu siwallah. As-saumu siwallah. Adalah ndeq naraq kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq puase niki selapuq ditinggalkan. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Allah, Allah. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Niki mungkin agak jauh dan peringkat tertinggi di dalam peringkat puase niki. Laguq minimal, minimal, nggih. Minimal dendeq sampai ndeq naraq di dalam saq telu niki tiang pelungguh senamian. Puase awam ndeq naraq, puase khusus ndeq naraq, puase khususul khusus ndeq naraq. Jari, Bu, ape temauq jari? Ite mauq, "Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'a wal 'atas." Lueq dengan saq gaweq puase. Lueq dengan saq gaweq puase, laguq enggaq mauq puase niki hanya lapar kance dahaga. Ndeq kadun kesempatan leq bulan puase niki untuk menambah amal, untuk banyak-banyak beristighfar, untuk menambah kesempatan tiang mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araqan bulan puase niki tidak menambah keimanannya. Tidak menambah rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan bahwa ibu-ibu, ite irup leq dunie niki kan araq aran dunie, araq akhirat. Apakah setiap pegawean niki, saq aran ibadah niki harus sesuai maraq dengan ibadah ruen? Ataupun saq aran pegawean dunie niki, apakah saq aran dengan nambah, dengan lalo makan niki hanya dunie doang aran? Sampunan maraq niki, Ibu. Mbe saq aran dunie? Segale sesuatu yang menjauhkan tiang pelungguh senamian, melupakan tiang pelungguh senamian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki wah aran dunie. Walaupun pegawean niki maraq ruen dengan gawe ibadah. Nikilah dunie. Segale sesuatu saq yaq pinaq tiang pelungguh senamian lupaq jaoq dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun maraq ruen ite nyengke te ibadah. Dunie wah ni aran. Tiang wal iyadzubillah nyengke ketokol niki. Leq julun pelungguh senamian saq paling tinggan ampure tiang leq pelungguh senamian. Wal iyadzubillah timbul ujub leq diriq. Timbul berbangge leq diriq. Oh, aku teparan ke tuan guru aranne. Tepemuliaq karan siq dengan. Solah ruen pegawean kaku. Berebeng ceramah jok dengan. Berebeng mau'izah jok dengan. Laguq ternyate aku bedoe kerase ujub. Tulak pegawean akhirat niki ruen tengat siq dengan. Laguq leq diriq jari pegawean dunie ndeq naraq kene. Begitupun pelungguh senamian saq hadir leq deriki. Solah ruen hadir bebaris leq niki. Melen tokol paling julu. Nah, lupaq kebaruq pesenan Ustaz Jumaili. Ampure. Ibu-ibu lamun bau tokol leq juluan niki sekediq basen. Saq ibu-ibu leq mudi niki ndeqn mauq tokol basen niki. Lamun bau jaq juluan sekediq nggih. Saq ibu saq mudi-mudi niki ndeqn mauq tokol basen beliau. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang tiang hormati, pelungguh misal niki tokol leq deriki. Dengan bale jauh berbaris leq niki, niki kan ibadah ruen leq zahir niki. Solah ruen pegawean leq zahir. Tapi yang menentukan bahwa niki adalah pegawean akhirat atau dunie adalah berembe entan teatur angen ate leq diriq niki. Lamun ite hadir majelis taklim nuntut ilmu, adeq tetaoq jadi dengan pasu, maka pegawean akhirat niki berubah drastis, turun derajat menjadi pegawean dunie. Karena mele tetaoq jadi dengan taoq. Laguq sampunan mekene mene bungkah dah dateng jok deriki nggih. Tetep harus semangat, tetep harus semangat li'ila'i wa ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegawean saq terlihat seperti duniawi belum tentu masih duniawi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq ibu-ibu misal lalon ie meken pagi, lalon ie jok peken. Leq peken niki bedagang, ie jujur entan bedagang. Ndeq nduah saq girang lekaq laloq, berembe saq ruen hak dengan pedagang, ie mun gawe. Berembe saq ruen hak dengan membeli, ie entan. Niat terus memang ia niat untuk cari nafkah, cari rezeki. Setelah niki pun beniatan malik saq gawe leq peken niki, mungkin niatan adeq saq jari nafkah ke ibadah. Jari bekel ibadah langan hasil selain niki. Maka pegawean saq maraq ruen pegawean dunia niki taek derajat jari pegawean akhirat. Lalon ti ite jok bangket, lalon ti ite ngojek, niki kan pegawean dunia doang ruen. Laguq ketika lalo jok bangket sambil tenambah, sambil tezikir, aku bangket ni sikaq boyaq nafkah adeq anak mauq jari biaya lalo mondok. Biaya anak saq mondok leq Sirajul Huda araq sikaq lo bekelan, langan saq mauq ketambahan ni, laun jarin ie naq gabah, jarin gabah ni bu jarin ie beras, setelah beras ni jarin nasi mune, kaken si anak, mudah-mudahan niki jari manfaat. Pegawean dunia niki maka berubahlah ie jari pegawean akhirat. Jadi sampunan tiaq paran bahwa di dalam agama Islam ni ie sulit. Ndeq. Mun teparan bahwa di dalam agama Islam ni si teparan ite pegawean nongkeq tokol sujud langan kelemaq sampai kelemaq bu teparan bu jalan pasu ni, ie pun jari ibadah, belum tentu. Salah satu bentuk rahmat, kuasa, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, bahwa setiap langkah, setiap embuk, setiap pegawean apapun, akan tetapi pegawean perkataan niki tidak melanggar hak-haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun pegawean niki maraq ruen pegawean dunia, tetap naq titung ibadah, amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nenten taq perlu yaq susah-susah beragama Islam niki. Muraq entan tebeng ite tebukaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jari umat Muhammad ni. Cuman ite terkadang ilmun butuh telaguq. Berembetan adeq setiap pegawean niki jari ibadah, ilmu butuh. Laguq ilmu niki mustahil taq mauq lamun te ndeq girang lalo ngaji. Mbe to taq ngaji? Di Majelis Taklim Sirajul Huda niki toq tengaji. Yaq kesuruq minaq inaq mangkin daftar sekolah SMP, SMA melem. Hah? Yaq kesuruq nane mondok inaq-inaq. Misal, ni ibu-ibu saq paling julu ni, ibu. Yaq kebayah mah mondok Sirajul Huda side jari santriwati melem. Hah? Ibu-ibu ni? Hah? Kan ie unin, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tesuruq nuntut ilmu langan te baruq lahir sampai te mate. Ane ibu-ibu kepondokan Sirajul Huda, kebayah mah pire biaya sebulan. Bu berembe ruen yaq tame jok kance santri-santri ne, bu milu ngaji jok kitab. Karena ndeq nie ruen. Maka mun saq jari ibu-ibu, bapak-bapak niki kesempatan saq mondok areq anu anak-anak, wah. Anak-anak niki, laguq ndeq saq maraq pelungguh misal ndeq nuah mondok, bu pemiluq nanak ndeq mondok, pondokan anak. Adeq saq ndeq maraq inaq atau maraq amaq nu tebadaq. Laguq melungguh senamian, alhamdulillah, leq sore hari menjelang magrib niki tebukaqan Majelis Taklim Sirajul Huda niki. Alhamdulillah. Malik jarin adem idah. Iyalah toq kesempatan pelungguh senamian ibu-ibu, bapak-bapak, saq ndeq tesempet mungkin ite yaq mondok maraq anak jarin, iyalah mangkin toq tedateng menuntut ilmu. Napi saq tebahas? Iya wah saq zahir-zahir ni tebahas, malah masalah fikih tebahas. Masalah fadilah tebahas. Berembe saq antat adeq saq taat, adeq saq semangat ite ibadah. Lamun saq tinggang-tinggangan niki jaq bede toq papah. Nggih. Saq penting ibu-ibu niki dengan awam berembe tat ite paham saq fardu ain. Berembe tat sembahyang, berembe tat bersuci, berembe tat berzakat, berembe tat hal-hal saq lain. Maka niki perlu tiang pelungguh senamian ketahui. Maka mungkin niki kali semedaq ibu-ibu yen lapah bebuke ruan niki. Tebaraq tendah niki nggih. Laguq nggih kekhususan mangkin silaq tepade bareng-bareng bedoe nggih. Silaq tebedoe mangkin niki waktu yang istijabah, waktu yang makbul. Leq sise waktu saq tebeng niki siq moderator, silaq tepade bareng-bareng bedoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkin berada di majelis taklim, mangkin berada di dalam masjid, mangkin berada di bulan puasa, mangkin berada di hari Jumat, mangkin berada di waktu fadilah hari Jumat niki di setelah asar sebelum maghrib. Nggih, insyaallah napi-napi hajat, napi-napi kemauan leq hari sore niki, insyaallah akan diistijabah dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin tiang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، لكم الفاتحة. Lebih kurangnya mohon maaf. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.